Eis-Sekretáriu Estadu Seguransa, atuál Ministru Interiór, ho inisiál FDCZG, no eis-Komandante Jerál HDC, no eis-Komandante Jerál atuál Diretór Jerál SNI, ho inisiál LM, inklui na'in-haat seluk tan, sai arguidu iha tribunál. Iha kuarta-feira ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hala'o julgamentu ba kazu fornesimentu fardamentu ba membru Polísia Marítima Timor-Leste, no kazu manutensaun ró rua, ró NRTL Dili no ró NRTL Hera. Iha arguidu na'in-hitu mak komete iha kazu refere, mak eis-Sekretáriu Estadu Seguransa, atuál Ministru Interiór, FDCZG, membru PNTL, eis-Komandante Jerál HDC, eis-Komandante Jerál atuál Diretór Jerál SNI, LM, eis-Adjuntu Komandante Jerál ADJ, eis-Inspetora Gia CDRDCS, funsionáriu públiku, eis-Diretór Aprovizionamentu SES, JDC, inklui emprezariál, hanesan diretór kompañia Lanu Unipessoal LDA, AMDC, ba krime partisipasaun ekonomia iha negósiu, no krime administrasaun danoza. Iha audiénsia julgamentu liuhusi juís prosesu Argentino Nunes deklara, tribunál adia julgamentu ba kazu refere realiza fali iha loron 8 fulan Abríl tinan ne'e, tanba arguidu na'in-rua, eis-Sekretáriu Estadu Seguransa, atuál Ministru Interiór, la marka prezensa iha audiénsia julgamentu, nune'e mós arguidu eis-Adjuntu Komandante Jerál. Tuir faktus ne'ebé iha katak, iha loron 26 fulan Dezembru tinan 2011, superintendente ho inisiál LDSS matebian ona halo karta ho asuntu rekomendasaun sosa fardamentu ba Polísia Marítima, dirije ba sidadaun Indonézia ho naran Sarianto, hodi sosa fardamentu ho tipu 21 ba membru na'in 150. No iha loron 3 fulan Abríl tinan 2013, matebian LDSS aprezenta karta ba Komandante Jerál Komandu Administrasaun PNTL, HDC, kona-ba kompañia tolu ne'ebé atu fornese fardamentu ba unidade Polísia Marítima, hanesan Lanu Unipessoal LDA, ho totál orsamentu dolar rihun 18, ho totál orsamentu dolar 18.725. El Marca Unipessoal LDA, totál orsamentu ne'ebé hanesan. No kompañia Dalere Unipessoal LDA, ho totál orsamentu dolar 223.754. Iha karta ne'e arguidu LDSS aprezenta ninia hanoin kona-ba kompañia Lanu Unipessoal LDA ne'ebé hakarak fornese botas 57 ba OPM. Enkuantu faktu sira kona-ba manutensaun ró rua, NRTL Dili no ró NRTL Hera, katak iha tinan 2012, kompañia Lanu Unipessoal LDA halo manutensaun ba ró rua ne'e, ho totál kustu dolar 150.000. No tuir dokumentu ne'ebé iha katak, ró rua ne'e kompañia Lanu Unipessoal LDA, reprezenta husi diretór Lanu Unipessoal LDA, hato'o pedidu ba manutensaun, tanba deskobre avaria iha hidróliku volante ró, ho nia eletróniku la funsiona, painel kontak eletróniku keima, fuze 50 ampere haat, radiatór jeneradór 15 PK nakfera, bateria 200 ampere la di'ak. Enkuantu pedidu reparasaun ba ró patrullamentu NRTL Dili no Hera hato'o husi superintendente LDSS katak, OPM simu ró ne'e husi komponente navál F-FDTL iha loron 14 fulan Maiu tinan 2012, ho kondisaun aat. Nune'e bazeia ba dokumentus iha loron 8 fulan Outubru tinan 2012, superintendente LDSS hato'o pedidu ba Komandu Jerál LM kona-ba reparasaun ró patrullamentu NRTL Dili no NRTL Hera presiza halo manutensaun. Iha karta ne'e mós mensiona kona-ba kompañia rua ne'ebé mak komandante OPM indika hodi halo adjudikasaun direta hodi hadi'a ró rua ne'e, tanba bainhira la halo manutensaun, sei fó ameasa ba iha membru sira ne'ebé hala'o patrullamentu. Husi hahalok arguidu sira-nian ne'e, hamosu prejuízu ba Estadu ho totál orsamentu 34.500. Portantu, arguidu FDCG, LM, ADJ, CDRCS, HDC no JDS nu'udar koautór ba prátika krime partisipasaun ekonomia iha negósiu, enkuantu arguidu AMDC nu'udar autór materiál ba prátika krime administrasaun danoza. Reportajen Marquita da Silva, Petronila Pereira, Televizaun Timor Post. ne'e.